I despues ku RCA pèrdè tres delantero ku a bandoná e klup, no a bai shòp, a duna hungadornan di junior i mayor e oportunidat i nan ta hasiendo e trabou. Awe nos ta kombersá ku Omar Tromp, ku pa nos di ATV ta e entrenador di promer buelta. RCA ora nos a perde hungadornan, hopi hende a pensa cu RCA no ta bay ta enkele cu RCA di un aña anterior. Pero ami, ya, ami a keda cu e confiansa di mi hungadornan, mi sa kico nan tin, kico nan por y mi a bay scout algun di e guy yongnan cu tin den division den dus den Lifida, den juniornan cu mayor y mi a wak cu tabata tin prospectonan pa tuma over e lugarnan. Y conhuntamente cu e gainan cu nos tabata tin, manera Ronald Gomez nan, mi por bisa Jean-Luc Bergen, gainan cu a tuna extra e aña aki, cu a traha asina hopi duro, dus cu a vul aan e lugarnan cu a bay y a duna echt dobbel di locual cu nos a verwacht di nan. For di comienso bo entrenamento por e campeonato a cumsa, bo ta tin cierto exigencia pa tur e hungadornan? Bisa e bieunan pasobra e nobonan ta bringa pa e un chance, e yongnan. Sigur sigur, e aña aki nos a traha un tiki mas diferente cu aña pasa. Nos a bay un tiki mas serio den parti di condicion. Caminda nos a nos a pisa e gainan. Nos tabata tin un poco reto dilanti cuanto nan mester baha. Dus nos ta tin tur kos, bo bo wak bon zwart op wit, kaminda ku bo no por bisa ku bo baha peso òf bo bo ta bisa ku bo a traha miéntras por ta ku bo ta wak no tin resultado. Dus e aña aki nos a bin ku un plan nobo, kaminda nos a partia den fase, anto asina nos a kuminsá na kondishon, despues nos a bai na e táktika ku tèknik eseinan i eigenlijk nos a hinka e tim den otro manera mester ta i esaki ta e resultado awoki. Semper nos ta mira ultimo dia ke bo ta bo ta konfronta problema ke ultimo hombro ke voorstopper bo hasi sierto kambionan i e ta dunando su resultado poko poko no. Sigur sigur nos tin awor ke aktualmente mi tabata tin kombinashon di e un gai kolombiano ku tabata tin ku tiki mas eksperensia i mi tin eigenlijk Zaga ku tur hende konosé ta e eigenlijk e haitiano ku di di ku ku ta ku RCA aktualmente e ta den junioren eigenlijk. Mi tin tur confiansa den djele, Zaga su unico su problema ta ta cu su parti di di disciplina ta hunga un rol. Nos a papia hopi cu nele, dus nos a nos a purba di di hinca e mentalidad positivo den djele y bo por a wak con nos a combina e aña aki, caminda nos ta pone e colombiano ta ta hunga y nos a ultimo nos a cuminsa pone Zaga cual ta un di e prospectonan di junioren cu Locual mi a wak e ultimo dos weganan cu nos a cu nos a hunga ey, Zaga a hunga manera un all star guy cu ta ta como tin mas e ta mustra manera tin añas hungando. Dus asina mes cu nos ta laga Ale etras como voorstopper, ma opte aña aki pa pone Ale Aparicio como voorstopper en bes di last man. Dor cu mi sa cu e ta un hende cu ta marca hopi mas. En bes di bai hunga laste man y ora mi a opta pa e hunga voorstopper y e duna tremendo resultado. Ale ta den den perfect shape. Nos defensa ta hopi stabil, bo por a wak den resultadonan. Nos tin nos tin e team cu menos gol contra y nos tin e team cu mas gol na fabor. Dus bo wak bon, nos defensa ta ta hopi stabil. Nos tin trainnan apart tur siman cu ta defensief so ta ta handle. Dus e parti defensivo, dus locual ta kop, bala largo, keseynan, salida, dus marcacion man to man. Dus bo por a wak ku ègt e training a duna resultado. Si nos repará tur wega di kampionato, a tin weganan ku bo ta bisa, bon, ta kita pasando RCA, nan ta tene bala muchu, nan ta parti esei, nan ta hasi esei. Tin bia mi ta kere bo meta konstruí bo banki fanátikonan den tribuna. Pero si nos hera un bida riba e último wega, nos a mira RCA hunga su mihó wega di kampionato. Sigur, sigur. Bo wak bon, bo sa, bia mi ta bisa muchanan, nos ta laga, nos ta pone ku otro timnan ta gana. Nos mes ta disidí ku awe otro tim ta gana. Si RCA disidí ku awe nan ta bay gana, no tin no tin niun tim pa gana nan. Bo por wak e tim duidelijk, gainan ta físikamente hopi bon, tèknis nan ta un di e tòpnan, nos bolantenan ta un di e mehor bolantenan ku tin aktualmente. Dus pero ki ta pasa mentalmente ta e parti ku bo tin ku traha riba muchanan. Dus bo wak bon e wega ku bo bali, nos ta dominá kompleto. Dus nan ta bisa enkele bo bali ta ta promé lugá bèrdat. Invicto, pero ora bo yega enkele contra teamnan cu ta grandi, dus bo ta wak e resultado y bo wak cu cu RCA tabata tabata mas mas productivo riba veld. Pero sigur sigur ainda nos tin un poco cos pa traha riba djele. So tweede ronde semper ta hopi mas hopi mas dificil, hopi mas duro fisica. Dus nos ta sigui traha riba djele, nos tin poco hungador ainda cu no a bin ainda, dus. Si bo wak bon, nos tin poko delantero ku ainda ta Nos tin un guy Macamba ku ainda su papelnan no keda kla, ta un di un top di guynan. Nos tin Toro ku eigenlijk ta un di e top delantero di nos, ta bai operá awoki, dus nos ta verwagt ku pronto e lo ta ku nos bèk. Nos tin Boys ku kabi yega bèk for di Kòrsou awoki, dus bo a bon ta ta wèrsa di sinta mes. Fanátikonan i dirigentenan di RCA tin nan eksigensianan. Bo tin sinti bo ku sierto preshon tin biaha? Sigur sigur, sigur sigur. Tur tim tin nan fanátikonan i RCA sigur sigur ta un di nan. Nan ta verwagt hopi di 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 un di un trainer. Nos ta hasi nos bèst. Mi tin ku bisa staf ta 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 aktivo, nan ta nan ta hopi care pa e hungadónan. Nos stay nos nos stay semper pa no solamente ora di trainen pero nos stay pa mentalmente muchanan pa yuda nan den kiko ku problema nan por tin nos semper ta pa papia y mi riparaba komo un trainer no ta solamente bo ta bay veld enton bo ta laga e muchanan skop un bala of algu kosnan asina. Trainer tin di haber ku asina hopi kosnan rond di djele ku no ta solamente futbol. Dus e konfiansa ku mester tin den hungadónan esei tambe ta importante. Muchanan mester por gusta bo, muchanan mester por ta pensa, nan mester por ta sinti tambe Ora ora kos ta bai bon i nos esei mi ta purba di trese den nan, vooral e respet, e disiplina i e karakter i esei mi ta kere ta un di nos forsanan i vooral e union. RCA bo ripará diferente hungador ta bai pero bo a ripará RCA e basis ta keda i e basis ei ta dura pa bo kibr'é bon por bo no por bai. Gai ta nan no ta bai ni ku nan fásil ta hopi algu grandi mester pasa pa nan por bai i bo ripará nan ta hopi kontento. Directiva ta nan tras, nos tin un par di sponsor basta bon, nos tin Bekoe Lottery, danki na Powerade ku ta konfia den muchanan i esei ta duna nos e forsa mas pa sigui. Dus fanatikonan verwagt hopi, nos ta duna nos tur lokual nos tin i atrobe RCA sigur sigur den top den Aruba su futbol. Bon, e campeonato di futbol division di honor ta bai tuma un break, despues ta sigui cu Copa Betico, pa despues sigui cu e campeonato di dos buelta di e campeonato mes. Y djadomingo tin e final di Copa Heineken, Copa de Ronde di Bisa, Copa Católica of na Aruba Racket Club. Sin cor e weganan final ta cuminsa den tur categoria.